Agent 540! Itagagayan, isagot mi ti paggibusan, ti makalawas aserye tayo, iti drama tayo anapauluan. Agent 540! Sir, pamarang ko lang ti internet cafe. Agam, inton madanon ti rabi Agbalinton abbalay apagraragsakan. Nalaing kamet nakaparurot kastoy klase negosyo lo bara. Agyaman na kiti pamadayaw, sir. Nakbaknangkan. Sikan sawat te kabakragan iti dayto ga ili. Sana pa nagpalastog, sir. Kontroladok dagiti otoridad ditoy. Kabala kabayadan nida? Tapno saan lamay butaktak ti negosyo. Kasta kare. Wen, sir. Awag kaya malamiran dagito toleran ditoy. Madam, umayin dagiti babae. Oh, sir. Umayin dagiti babae. Agpili kay ton, iti kurso na dayo. Adda ka di pa kwartakan kay jibangko, Lani. Awanin inalam aminan. Just kikit di. Apay manan. Agmamalas da tao. Ay, nakapo yan tibirok ko. Awan pa yan kwarta. Aguray ka. Apay akasta tilangam. Apay. Adda ka di sakit mo? Nasakit nga ron ti bagbakik. Ay nadyana, nasa isaya at no agawid ka pa'y laang. Amangan no maakaram dagiti dadto maababay. Kabaulak ti bagik. Panatang lang da ito Oray pa'y, madadaal ti operasyon no agsakit kayo amin. Imbagak mo tinadyak kayatan ti agawid. Diana, saan ko maanatangkin ti ulom? Diyak nga ron kaya ti agawid, nawatam. Na, si kapay tinatangsit. Nagsina kami ni ti asawak. Talaga gayam atangsit ka niya. Nabayagan. Ipapilit mo kit din nga agawid kat agmamalas lang nga rodan da tao, tawan customer ko. Anya, siyak pa'y ti pabasulam? Ha! Diana, agawid kan. Di mo urayan nga ayabak dagiti lalaki amang papanaw kan ka ditoy. Anya ko na! Apay, kabutang ko ida? Sige, ayabam laang ida, Lani. Anya? Tatang, agsangsangit dagiti anak mi. Sang kasapol dati inada. Anya ti aramida. Aging gasaan nga agawid ni Jana ditoy. Mairaman iti raid nga isayangkat dagiti otoridad. Kaya't ko kumakasarita. Wano, pagawid akong tatang. Adda nagsaradang ako si tatang. Nay. Ni Jana matimbabada. Ay, darasan. Sabtuntan ni Jana. Apay akas lag kakapsot. Tatang. Mala. Igupom ti sabaw to'y linutok anitib a manok. Tapno daras nga agsubli ti pigsa manakaw. Jana. Ayan dagiti anak ko. At dada iti salas ba kahit? Sige. Ala, panawang kay pay Sige tatang. Jana. Di ka pa'y lagsasao, tapno di ka mabanog. Igupam kit din ti sabaw. Tapno mapudutan ta tiyan mo. Imbag ta nagawid ka. Asino iti mga sagasukin ka? Luadda ka lat tayo pagpapayam. Naornong anak siguro iti ado na po ipuyan. Mabit lang ha. Inak gumatang iti agas sa para gurigor. Urayan na kunditoy. Nasaya at na pinagawid mo ni Jana. Ang mga numakaran na pa'y dagiti kakadwana ditoy. Sa maysa, saanan ang mabili, wano sanda na pagtatakunan. Talaga natangsit da di babae, madam. Agasam, ibagbagak lang aro din nga agawid, ngamlaawan makit din. Talaga akas na dagiti dispirado abumaknang. Kasanumat ngamin asaan akayatan dagiti customer. Kat naglaing nga dumawat iti kwarta ka dagiti ka cybersex na.
Nabayadan lang aruden iti husto. Agdawat pa'y lang. Sabali ti diskarte na iti biyag. Saan ang makontento iti addaken kuan? Kat, imbagam ngagsublinto pa'y ditoy, apaman nga gimbag. Saanin, madam? Nagtangsit mat ngamin. Arumbang lang arud ken kuan na ti maikat, tanatangsit. Ahon gayam. Kumusta di inchik anang i-take out iti babae tayo, madam? May samot dayjay abwisit. Ha? Apay? Saan anatuloy anang irwar iti babae? Apay, madam? Awan magtinakurso na daan akadagiti babae. Anya? Kaslasig siguro ngagsasao. Agam, awan magtinapili na. Jaske, nagbanog kan nagdadaal kayo lang iti oras kan kuan. Wan nga rod, sapay nagado ti damdamagan na. Sa bagay, kasta talaga ti negosyo. Agano saka? Wan gayam, madam. At the big time akaibol ti may sa babae tayo. Agawid ka no dito'y Pilipinas, kat ikalay sana ni Bambi. Talaga? Naggasat nga ro day ti Bambi, taasawaan ti Amerikano. Oh. Agasam gay. Makatultulong pa'y gayam ti negosyo, kanya. Wan nga rod, madam. Nabilang ka di amin ang nagiti koleksyon, itangal daw? Wan, madam. Inkabil kon iti puraw asobre. Agalwat kanyak dayjay alani, tata. Mapaitagnagan iti lanay. Ipagat-pagat ko no makitak. Isutin ang papanaw kanyak iti pagpapaayak. Ay, gusto daytan akinatangsit mo, anak. Ammo kon ti amin may papan iti inararamid mo. Imbakit di ata nasingpot ni Bilay. Tano sa bali laeng alalakay ay pinanawan na kan Ha? Iti likodan da ito'y maawat na kalata. Anyat kaya tiyo asawan, tatang? Nakita may nagitiladaawan nga adda kakadwam alalakay. Tatang. Kas may nga amam, Jana. Nasakit na panunutag no apaya na aramid mo tikas jay. Pinadakkel ka may titinasaya at awagas. Tatang. Saan kami ang nagkurang ken ka? Binagbagaan da ka itinasaya at asursuraw. Tatang. Gusto na nakaw. Agbaliw ka kuman. Saan na nasaya at dagiti aramidam. Di ka pa yung dumngag iti pamagbaga. Nakakasi dagiti anak yaw. Awan amuda iti mapaspasamak ita. Ay, nakababayin pa ikit din dito nga inaramid mo. Adarason no apay nga inaramid ko ti kastoy. Amoyo da ita. Wen, maawatan ka. Sabali ti amom apamuspusan. Sana rumbang nga ilakom ti bagem tapno guminawa lang ti biyag mo. Adumot di ta ti mabalin apang gedam no kayat mo. Tatang. Nabaybayan pa yun nagiti anak yo ko ni Billy. Pakawanan dak, tatang. Kita am ti asawam. Naggagot. Napanlat na nagpasada iti Jake. Ay sapay lako matama kung tintukan o anyaman ti addaken ka. Tatang. Billy bakit dikin ni Billy Dayjay ati asawa. Natanok. Man-mano tikasken ko ana. Amo ka na sakit para ken ko ana tinaramid mo. Ngampil-pilitin na latta ti mga klonken ka kalpasan tinaramid mo. Tatang. Anyangay nagpaiso ti maramidan na kat nalpasan. Nandaditan. Tatakulas. Oh, Jana. Kumusta ka? Leonardo. Kumusta ang tirik na? Nasaya at matan. Kunak no awanen tinamnama ming agsubli ka pa diti balayo. Apay,
Nasaya tanagawid kan. Tano saan? Agnanayon niyag balin na kalbaryo tibiyag mo. Di ka maawatan. Jana, nasken ama amom daytoy. Ket kalpasan daytoy nga ibagaken ka. Sapay la ko ma. Taagpaay kang star witness kontra kada Romana Balito ken Lani. Kastamutan kadagiti babae ang madanon mi jay. Or-orayan mi langin tumno nga oras. Tapno serken mi ti cybersex den ni Romana Balito. Kaya't mo asawan, may saka a pulis? Wen, Jana. Iso nga adda kita diti lugar yo. Kapot adda mission ko. Anya? Nabayagan na sapsapulon mi ni Mrs. Romana Balito. Adda kaso na iji probinsya ti Pangasinan ken Zambales. Human trafficking tinaipila kaso na. Anya? Ako nakmano, napan iji Japan. Ibagbagada lang dayjay. Tapno makapaglemang. Tapno panunutan na gito otoridad. Nga awanin ti prime suspect. Sana basta makapanaw kapot adda kaso na. Anya? Wen, adamot na awat mga impormasyon nga adda dito'y probinsya ni Romana. Isong adda akmat ita dito'y. Kasta kayang. Naplanon ti amin. Saan na basta makalibas ni Romana kapot abang bantaya. Leonardo, nagrigat gayam ti trabaho. Tata, talaga kasta. Aging gagayam dito'y. Kat nagisaknap iti illegal nga ramid. Kinapudno na barok, amok dagiti dadakkel ni Romana, taga dito ida. Dito iti talaga nga ilida. Nasingpot mo dagiti dadakkel na. Kasta ka di. Jana, no kas pangarigan, kayat mo ka di tagbalin niya star witness? Di ka madanagan. May lumang ti kinataom. Basta ibagam dagiti nakita. Ken inaramid mo, kabayatan ti kaaddam iti cybersex den. Sige. Nakasagana ak nag-witness. Simang puton ti mandamiento di aresto nga impawulog ti korte. Sir, adto ti naramid ko ang mapa. No kas pangarigan tadaglibas. Iti kataltalunan ti turungan na. At damat agbantay dito'y, sir. Juan Leonardo. Iti likodan ti internet cafe. Adda talo ari daw. Wenno exit nyagtong iti sa baladalan. At damat agbantay dito'y, sir. Talopas dagti agigidda na, sir, kan tayo. Isoanas kan ti police visibility. Sir, siyak pala ito muna nga munag iti internet cafe. Urayin nyo lang ti text ko. No, adandag iti suspect ijay. Manglimlimo ak. Okay, nalpasan ti saritaan. Isagana yon, dagiti igam nyo. Oh, si ka maggayam, Leonardo. Well, sister. Inawagan na ngamin jay boyfriend ko agang ganaan. Katagsarita kami ita. Ada ka di bakante a cubic ka? Adda. Pinapanaw ko nga medyo may sa akadwami ta masakit. Iso nga da bakante. Ningay madam, ada ka di? Adda iji opisina na dito internet cafe. Ape aya? Awan. Damdamagik laeng. Ala, mapan ka nga rudan iti cubicle. Mabalinti. Makisiar. Ay nga, ape ada magampay laan. Mapan kalatan Ay, thank you. I-text ko dagiti kakatak. Ano ti kaya ta sa wanda ito eh? At iti warrant of arrest kontra kada kayo. Anya? Ada karba nga gulimat. No ada buganom, iso ti isangom, hanggang naman. Ikanda ka, manipod iti gobyerno. Anya? Men! Ilugan nyo amin iti iti mobile car! Yes, sir! Move! Sir. Saan niya amin na pulis? Kat babayadan, Romana.
Tandaan dita. Awanan ka itibain nang limlimo kalagayam. Romana, saan ang makalisi dagiti managdakdakis kanya? Anya? Malungsot kayo niti pagbaludan. Kat nagpatinggan, ti kinatagsyo. Titan gagayem tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540 Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser. Itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical supervision John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.